Hola. Buenas tardes. ¿Qué más es posible? ¿Cómo están? Ya estoy acá. Seguimos teniendo fallas técnicas esta mañana, toda la mañana. Hola, Reneta. Y la aplicación de BeLive parece que también está teniendo problemas, así es que apenas me pude conectar. Lo vamos a hacer directamente desde la aplicación de Facebook. ¿Cómo están? Vamos a corregir bruxismo el día de hoy. Así es que déjenme ver si la personita está disponible para que no está. Así que aquí está. Hola. Listo. Hola Magali, hola Karina. Ok, hola, hola. Muy bien, vamos a comenzar con lo que es el bruxismo. El bruxismo se conoce como el hecho de apretar fuertemente los dientes y los están rechinando, especialmente durante la noche. Incluso los están, se van desgastando los dientes cuando hay bruxismo y todo esto es de manera inconsciente, no es que la persona quiera estar rechinando los dientes, sino es de una manera inconsciente. Y también el bruxismo se conoce como el síntoma, entre otras muchas cosas, del síndrome de yacente. El síndrome de yacente es un estudio que se hace en la biodescodificación y el síndrome de yacente es cuando alguien es engendrado después o en la etapa de la concepción de una persona que murió un familiar. Por ejemplo, vamos a decir que muere una tía muy querida y en esos días ella es concebida, la persona que tiene el bruxismo. O muere un hermano y la mamá decide embarazarse para reemplazar, de cierta manera, reemplazar al que murió. Entonces, las personas con bruxismo pueden presentar la mayoría de las veces el síndrome del yacente. El conflicto emocional que una persona de bruxismo tiene es que hay que guardar secretos. Debe de soportar torturas, tiene una vida de tortura. Secretos, básicamente. Secretos, hay que guardar secretos. Muy bien, entonces vamos a comenzar esta corrección. A ver, tengo comentarios, déjame ver. No veo los comentarios, ¿qué más es posible? A ver cómo los puedo ver. ¿Será que Facebook opera hoy conmigo? Que no me deja ver los comentarios. ¿Cómo le hago el día de hoy? ¿Qué más es posible aquí, Facebook? ¿Qué más es posible aquí para que yo pueda ver los comentarios? A ver, déjeme ver si lo puedo ver de otra manera. Hola, ya están por acá. A ver, me voy nuevamente acá. Qué interesante, ¿por qué no puedo ver los comentarios? Veo que hay reacciones, entonces eso es padre. Sin embargo, no puedo ver los comentarios. Bueno, lo voy a hacer por acá. A ver si me deja ver. Gracias por compartir. Veo que ya están compartiendo también. Hola, ¿qué tal? Laura Félix, Corina Miranda, Sirena. Hola, hola. Bien, entonces vamos a comenzar con esta corrección. Claro, voy a probar a ver cómo se ve. Aquí, listo. No veo los comentarios, así es que ¿qué más es posible? Hoy el internet parece que está fallando bastante, no solamente en mi área, pero en el área de muchas personas. Así es que
qué energía tan interesante la del día de hoy, que vamos a fortalecer este video para que esté 100% de las veces fortalecido, para que cuando lo vean, ven, hay una energía súper interesante el día de hoy. Es que, ¿qué más es posible? Vamos a ver. Muy interesante. Ok. Listo. Vamos a respirar, vamos a bajar barreras, que es una herramienta de Access. Vamos a bajar barreras. Y vamos a fortalecer esta corrección al 100% para que esté fortalecida el 100% de veces que la vean, y vamos a fortalecer la capacidad, el convencimiento, estar dispuestos, preparados, dignos, comprometidos para ver, creer, esperar, imaginar y traer de la imaginación a la realidad el resultado de esta corrección. La dentista me dijo que tengo que usar una guarda por la noche, pues es bruxismo yacente. Entonces, el día de hoy, las que están conectadas, comiencen a pensar en tu fecha de nacimiento y quién falleció antes de que tú fueras, de que tú nacieras o fueras concebida en ese tiempo, ¿ok? Para no apretar, sí, por eso, bruxismo, para no apretar los dientes. Entonces, vamos a ver cuál es la debilidad en el bruxismo, en qué te debilita. Vamos a fortalecer el sentir, percibir, intuir. Vamos a fortalecer la creatividad. Eliminamos a -0 el pensar, el juzgar, el criticar, el miedo a -0. Vamos a estar en temporal y vacío el día de hoy. Y vamos a comenzar por emociones. Vámonos a las emociones con el bruxismo. ¿En qué debilitan estas emociones? Y debilitan en las emociones debilitadas en esta cuestión son la tristeza, la inseguridad y la envidia. Vamos a ver de estas tres, ¿cuál es la que ocupamos fortalecer primero? Hola, Penélope, love you too. A ver, vamos a ver. Tristeza, seguridad. La inseguridad. Y la inseguridad te debilita en todas las áreas de tu vida, las relaciones, la salud, las finanzas, la carrera, metas, el futuro y tu forma física. Vamos a ver cuál vamos a fortalecer primero. Tu futuro. Vamos a fortalecer el futuro. Futuro. Y te la pasas viviendo en el pasado. Estás viviendo tu presente en tu pasado, de acuerdo a lo que te sucedió en el pasado. Y de hecho viviste un evento muy, muy fuerte donde no has podido salir de ese evento, y en cada plática que tienes oportunidad sigues hablando de lo mismo. Entonces, si quieres, no sé si quieras enviarme un mensaje en privado de cuál fue ese evento, o puedes ponerlo en comentarios para que yo pueda ver si ese es el evento que te está debilitando, o hay varios, de hecho hay varios eventos que te están debilitando desde tu pasado, que los has hecho tan significantes. Obviamente no quiero decir que sean menos importantes o que no sean importantes, simplemente que esas vivencias han marcado tu vida, y cualquier cosa que sucede en tu presente o que tienes oportunidad para un mejor futuro, lo traes desde el pasado y sigues viviendo
la inseguridad, el miedo de que se vuelva a repetir esa historia, de que se vuelva a repetir ese evento o de que vuelvas a sufrir de la misma manera que sufriste. Y de hecho, ¿ok? Entonces, en este momento voy a corregir el momento en donde pasaste por esa experiencia que no te deja avanzar hacia el futuro. Ok, vamos a ver. Hola, Débora. Mi abuela murió el mismo año que yo nací, pero no sé bien qué día. Y yo tuve hace tiempo. Mi abuela murió el mismo año que yo nací, pero no sé bien qué día. Y yo tuve. Oye, se me fue el comentario. Y yo tuve. No lo alcancé a leer. La muerte de mi hermana a los 13 años. Sí, ese es el evento, entonces vamos a corregir ese momento. Vamos a corregir ese momento. Sí, también el que fue mi esposo me robó dinero. Muy bien, vamos a corregir esos momentos. Hola, Mariby. Y para entrar más a detalles sobre esta, hoy pues no podemos en una hora entrar mucho a detalles sobre los detalles que requiero para eliminar por completo toda esta situación. Entraríamos más a pedirte fechas de nacimiento, pedirte fechas de defunción, cosas así. Y pues para eso son las sesiones personales que están por febrero a mitad de precio, todos mis servicios, menos las certificaciones. Sin embargo, en este momento vamos a neutralizar para que puedas elegir algo diferente desde un espacio diferente. Y muchas situaciones es como que me vuelven, sí, la separación de mis padres, mi separación. A ver, Corina, para ti específicamente, corazón, ay, qué linda nueva portada en el grupo. Ahorita la miro. Muchas situaciones es como que se vuelven a repetir la separación de mis padres y mi separación. Ok. ¿Y quién murió antes de que tú nacieras? O durante tu concepción, más o menos. Tu hermana, ¿qué edad tenías tú cuando tu hermana murió? ¿Qué edad tenías tú cuando tu hermana murió? Y sigo sin poder ver todos los comentarios. ¿Cómo se hace esto? Hoy sí que la tecnología está, no de mi parte, me puso retos. Así es que, bueno. Sí, Reneta, está divina la portada, muchísimas gracias. Y les presento a Reneta, que es mi diseñadora gráfica, es mía, ¿ok? ¿Escucharon bien? Es mi diseñadora gráfica. Es cierto, súper recomendada. Si tú tienes eventos que quieres anunciar, clases, o tienes un negocio que quieres anunciar, Reneta hace los diseños y es súper divina. Todas las parejas que vinieron después de mi divorcio han querido apropiarse de mi dinero. ¿Eso es verdad? ¿O es que lo estás viviendo desde el pasado y estás atrayendo a ese tipo de parejas? Que
¿Qué juicio hiciste de los hombres? Que ahora ese es el tipo de hombres que estás atrayendo para que te den la razón en lo que tú estás creyendo sobre ellos. ¿Qué energía, espacio y conciencia requiere ser para atraer hombres que no quieren tu dinero? Tú tenías 13 años. Ok. ¿Y qué edad tenía tu hermana? ¿Era mayor que tú o menor que tú? De hecho, era menor, creo que tú. Sí, ese es Renete, tiene una vibra genial, así es, así es. Entonces, aquí está Reneta Caraballo Valdés, la puedes contactar por inbox o si quieres dejar algún otro medio por donde te puedan contactar, Reneta, si requieren de tus servicios. Yo también estoy feliz de que estés en mi vida. Ok, gracias. Listo. Y Corina, ok, listo. Veo aquí que, de hecho, esta corrección está un poquito fuerte, vamos a decirlo así, fuerte. Tú menor tenía 8 años. Y tú estabas al cuidado de ella, ¿cierto? Tú estabas al cuidado de ella. Déjame saber si sí o no. Sí. Listo. Entonces, voy a hablar más en general. Del bruxismo. Y ya era un tema que realmente no quería entrar en ese tema el día de hoy, por diferentes razones. Sin embargo, es un tema, pues, que es parte de mi vida. Para las que estén aquí por primera vez y no me conocen, mi nombre es Claudia Cecilia Castañeda y me dedico a empoderar mujeres, sanar corazones y transformar vidas. Y hace ya un tiempo que comencé a estudiar lo que era el coaching, PNL y diferentes metodologías, y hace 2 años más o menos, entré en un entrenamiento donde me di cuenta de este mundo oculto, de este mundo que la mayoría de las personas cree que es un mundo malo o que es un mundo esotérico y que es un mundo de maldad, que es el mundo espiritual, el mundo de los espíritus, que obviamente por muchas razones, pues las personas o tienen miedo de este mundo, o tienen miedo de que es brujería y que es magia negra y todo esto, ¿no? Y sí existe eso, brujería y magia negra. De hecho, yo soy una persona que no conocía ni creía en esas cosas. Conocía, sin embargo, no creía en esas cosas, y mucho menos en que otra persona te pudiera hacer daño, no lo creía. Y hace 2 años que entré a esta metodología y que entré en estos conocimientos, me di cuenta de lo mucho que el mundo espiritual afecta a nuestras vidas. Y me di cuenta que es una parte muy, muy importante donde muchas personas, si no vemos, no creemos, ¿verdad? Entonces, me di cuenta que no es necesario que lo veamos. Incluso ni siquiera es necesario que lo creamos para que estas cosas sucedan y existan. No quiere decir que porque yo no estoy un ejemplo, no quiere decir que porque yo jamás he estado en París, ni jamás he visto ni tocado la Torre Eiffel, quiere decir que no exista. Es algo que ahí está, aunque yo no la haya visto, aunque yo no la haya tocado, la Torre Eiffel existe, ¿cierto?
Entonces, de la misma manera, el mundo de la espiritualidad existe y obviamente hay personas, también existe el libre albedrío y existe la elección y las personas pueden utilizar estas energías y todo este mundo energético para bien o para mal. Y esa es una elección, por eso nos dieron libre albedrío. Y somos seres mágicos, en verdad. Mucha gente no lo cree o cree que es una fantasía o es una locura. Y por eso muchas de las veces nuestra vida no va de la manera que nosotros quisiéramos que fuera, porque ignoramos o pretendemos que no sabemos de estas otras energías. Y por eso muchas veces, por más que trabajas, por más que haces, por más entrenamientos, por más escuela que tienes, no avanzas, porque no estás dándote cuenta de lo que no ves, que es lo que te está afectando. Hay muchas personas que tienen la capacidad de ver más allá de tu cuerpo físico, de ver más allá de la materia. Pueden ver la vibración energética. Yo no puedo ver nada de eso y tampoco quiero verlo, no necesito verlo para percibirlo y saber que hay más allá y que sí existe. ¿Ok? Y también existe y te puede, bueno, es que es como una contradicción y cada coach y cada persona te puede decir algo diferente. Sin embargo, las herramientas que utilizamos es para que tú utilices tu saber, que tú ya sabes. Hay muchas cosas que tú ya sabes, que has dudado de ti y las has hecho como erróneas o las has hecho equivocadas de ti. Sin embargo, tú sabes la verdad. Siempre sabes la verdad. Y en esta vida pues nos enseñaron a que alguien más tiene que aprobar lo que tú sabes o como verificarte o darte esa, ¿cómo se dice? Esa aprobación, vamos a decirlo así. Y en este caso del bruxismo, en este caso específicamente voy a hablar. Eso es lo que está pasando detrás. No solamente es el evento, tu pensamiento, tu emoción, lo que te está afectando, sino que también hay mucha fuerza espiritual que te está afectando, creas o no creas. Y eso está en tu realidad. Y voy a decir, el 90% de las enfermedades ni siquiera son tuyas, ni siquiera te pertenecen a ti. Y eso mucha gente no lo cree. Dice, ¿cómo no me van a pertenecer a mí si yo los estoy viviendo? Sí, tu cuerpo físico los está viviendo. Sin embargo, es una herencia que has traído de hace muchas vidas o de pocas vidas o de esta vida de alguien más. Y por eso es que la medicina alternativa y la medicina holística se enfoca ya más en ese campo energético, en ese campo del subconsciente, un poquito menos que en tu cuerpo físico. Ya no es tanto que te duele, sin embargo, vamos a encontrar la causa de lo que lo ocasionó. No damos como el remedio para que se neutralice el dolor o separe el dolor o ya no sientas el dolor, sino que vamos a encontrar la causa y la raíz de lo que está generando esa condición. Entonces, en el caso del bruxismo se detonó de este evento, de este evento, solo de este y de otros más que vivió esta persona a la que le estamos haciendo esta corrección. Entonces, hay varias cositas por ahí que trabajar en cuanto al bruxismo. ¿Ok? Listo, gracias por compartir a las personas que están compartiendo y si esta información les está siendo de valor, por favor, déjenme la palabra valor, hashtag valor. Y gracias por sus corazones, por sus me gusta. Gracias, gracias. Entonces, ¿listo? Vamos a ver si hay algo más que corregir. Todavía hay más que corregir. El futuro ya está listo.
Y pues hay mucha información errónea en tu vida, muchas cosas de las que te dijeron acerca de la muerte de tu hermana que te están causando estos bloqueos. Y te lo dijeron personas que eran muy, muy importantes para ti, personas con autoridad. Entonces, como tú eras un adolescente, en ese momento, pues te creíste todo lo que los demás te dijeron. Especialmente que fue tu culpa, cuando en realidad no lo fue. Y desde entonces has venido cargando con esa carga emocional de la culpa. Cuando no fue tu culpa. No fue tu culpa. Todas las experiencias que vivimos en esta vida, las elegimos, por más dolorosas que sean, por más incoherentes que parezcan, son experiencias que nosotros vivimos. Y en este caso, pues, tú elegiste vivir esta situación con tu hermana y tu hermana eligió la muerte. Así es que no fue tu culpa. Y esa es la información errónea que hay que sacar de tu cuerpo, de tus emociones, de tus pensamientos y de tu campo físico. ¿Ok? Listo. Listo, hemos terminado con la corrección. Sí, ya no veo más comentarios, no sé qué onda con el Facebook el día de hoy. Y con la energía que se está moviendo en el mundo, de hecho. Hay una energía muy rara, muy, muy rara. Así es que espero que esta información les haya sido de valor. Y pues nos vemos mañana. No, mentira. Nos vemos el lunes con la próxima corrección y nos vemos mañana, de hecho, en la clase de Sexo y Dinero, el resumen, que va a ser una clase de 2 horas, que es la clase que se va a compartir para las personas que no alcanzaron a entrar al grupo de Sexo y Dinero y están dispuestas a crear más dinero después de este grupo. Entonces va a ser la clase mañana a las 5 de la tarde. Vamos a tener la clase de Sexo y Dinero, el resumen. Y ya están las inscripciones abiertas para que se inscriban. Si quieren inscribirse en esta clase, pongan la palabra #dinero en esta transmisión y ya les mando la liga para que se puedan inscribir a la clase y van a ver el anuncio de esa clase en esta página y en mi perfil personal. Muchísimas gracias por estar aquí, por ser parte de una nueva vida. Gracias por compartir los videos. Recuerda inscribirte o suscribirte a que te manden las notificaciones. Si estás en tu celular, en la pantallita hay 3 puntitos a tu parte derecha de la pantalla y ahí puedes decir notificación cuando está una nueva vida con Clau, está en vivo. Entonces nos vemos próximamente. En marzo vamos a tener diferentes dinámicas. Voy a seguirles compartiendo herramientas, cosas para que mejores tu salud en todos los niveles, mejores tu vida, crees mejores relaciones, las que tú quieras, no las que te tocaron, y que mejores tu vida en todos los niveles, físico, mental, espiritual y emocional. Vamos a comenzar también con el detox, y va a ser un detox vamos a eliminar el azúcar de nuestro cuerpo en 3 días y vamos a reiniciar nuestra glándula pineal. El grupo se llama 3 días de detox con Clau. Les dejo la liga. Es más, déjenme ver si la puedo poner de una vez.
Aquí está. Para que si todavía no se unen a ese grupo lo puedan hacer. Mandan su solicitud para entrar al grupo. Ahí está. Listo. Y pues seguimos corrigiendo, seguimos viviendo y seguimos creando y gozando una nueva vida con Clau y con todos ustedes. Muchísimas gracias y el domingo iniciamos con la certificación de las correcciones cuánticas. El cupo es limitado, quedan solamente 3 cupos, así es que si tú estás interesada y no has recibido información sobre eso, también puedes mandarme un mensajito por inbox o a mi WhatsApp. El número es +1 682 203 8146. Y nos vemos. Te quiero mucho, de mi corazón al tuyo. Que seas feliz. Chao.